Adom dona tu nama lom election ali lo mahdi amis nama dingora tangi ni korti atum bohong tot ajo wang la tu bohong mana pantong ke support bet lo ne even de la sinon ne di argudam ji ku si mata ho asi ka do ko besi ta ni ang lang den ku ka de ho dona tu kembali natung ke pining election ke Kumar Phano vote ki pipo ke EPHLC ma BJP la Ya. Nanti Kongres. Oh, kembali Kongres. EPHLC ha? Asik betul ha? EPHLC. Asik betul tak ha? Betul lagi. Terus betul menye pengene. EPHLC. Ah, good. Ini ane. Nang ente. Kongres. Ah. Kembali ke Hailegon dah. Eka, BJP tu dia jilipi lagi betul. Jilipi ke dong. Kok Kongres ay tunde susulini durangi pete. Kagora mapor leko chikim dulu ke.